antara pemancar ataupun amal yang boleh menerangi kubur itu ialah dengan Al-Quran. Kita sendiri tahu. Cuma itulah kita kadang malas nak baca Quran. Sebab itu dalam pada malas-malas sibuk-sibuk, Allah bagi lagi peluang untuk membaca surah-surah yang hampir menyamai Al-Quran. Kita sudah maklum, sebelum tidur supaya terang kubur kita, baca Qul Huwallahu Ahad. Beberapa kali yang ditentukan, ada yang nyatakan 7 kali, nyatakan 3 kali dan sebagainya, maka menyamai membaca Quran. Itu adalah sekadar yang orang kata dah paling terdesak. Sebaik-baiknya yang sempurna memang membaca Quran yang sebenar. Tetapi dah paling terdesak, dah tak mampu, maka bacalah suratul Ikhlas tadi sebelum tidur. InsyaAllah dia akan menerangi kuburnya umpama membaca Al-Quran. Sebab itu tuan-tuan, ada kaitan kalau kita baca tahlil ataupun sedekahkan kepada arwah ke si mati umpamanya, Qul Huwallahu Ahad tu antaranya. Sebab kita nak hadiahkan dia supaya terang kuburnya. Ada kaitannya. Aduh, jadi tuan-tuan Jadi yang dikaitkan tadi kalau tertawa-tawa. Dan pada hadis yang lain, barang siapa yang mengeluarkan sesuatu yang menyakiti dan mencemarkan di dalam masjid, diperbuat Allah baginya satu rumah di dalam surga. Saya ulang. Barang siapa yang mengeluarkan sesuatu yang menyakiti dalam ataupun yang mencemarkan di dalam masjid, diperbuatkan oleh Allah baginya satu rumah di dalam surga. Itu yang selalu disebut orang-orang tua kita sebut, buang sampah dalam masjid seketul je satu bidadari. Itu gambaran. Jadi maknanya, kalau kita pernah sebut dulu, kalau namanya noja tu ya, kalau dipikir-pikir, besar dia punya pahala dia. Kerjanya buang sampah je dalam masjid ni. Sebab tu kita perasan tak perasan, kita pun dah lakukan kan. Nampak apa je, ambil. Kalau kita tengok perhati orang yang memang sensitif, ambil masuk dalam kotak dia, balik baru buang. Kaedahnya gitulah. Itu mengingatkan diri kita lah sama-sama. Inilah dia fadilatnya. Nisbahnya satu bidadari. Tetapi maksud hadis ini tadi, sesuatu yang menyakiti apa-apalah yang melintang, kalau duri ke kaca ke atau sebagainya yang menyakiti dan mencemarkan. Kita tengok foto atau sebagainya, maka Allah akan perbuat, Allah akan binakan bangunan di dalam surga besar, tuan-tuan. Satu rumah dalam surga, itulah mahligai yang Allah sendiri buatkan dalam surga. Disebabkan apa kaitannya? Kita sudah maklum, masjid ini adalah rumah Allah di dunia. Tapi kita kena fahamkan dari segi akidah, bila sebut rumah Allah itu bukannya Allah duduk sini, kita sudah maklum. Itu adalah kata-kata kiasan bahawa inilah tempat kita beribadah semata-mata kerana Allah SWT. Itulah rumah, disebutkan rumah Allah di dunia ini adalah masjid. Satu. Sebab itu kalau kita bersihkan ada ganjaran, kalau kita kotorkan dia ada akibatnya. Sebab ini ibarat rumah Allah, maka kita sama-sama jaga, dan sesiapa yang menjaganya, Allah sendiri yang akan memberi ganjaran. Kata Imam Al-Ghazali dalam kitab Al-Ihya Ulumuddin, bila sebut Imam Ghazali, memang kitabnya Ihya Ulumuddin tadi, kitab ataupun perbahasan yang boleh seseorang itu menjadi wara, ahli tasawuf. Itulah Imam Ghazali, mengubah mental ataupun pemikiran seorang itu kepada akhlak yang mulia, yang baik. Itulah kitab Ihya Ulumuddin. Dia bahaskan sabda Nabi SAW, berhabar-habar di dalam masjid itu memakan akan kebajikan seperti memakan binatang akan rumput. Berhabar-habar, kat situ maksudnya bercerita-cerita, cerita yang lawa. Umpama
Binatang itu memakan rumput. Rumput itu maksudnya kebajikan kita, pahala kita akan dikikis sedikit demi sedikit seperti binatang memakan rumput. Rumput itu lama-lama habis. Dan umpama hadis Nabi yang lain yang dikiaskan seperti orang yang suka hasad dengki kepada orang lain, bukan dalam masjid pun, di luar, suka hasad dengki kepada orang lain, hasad yang membahayakan ataupun hasad yang dilarang, maka juga akan memakan kebajikan seorang itu. Kebajikan itu maknanya pahala, seperti api memakan kayu api. Al-hasadu ya'kul hasanah kama ta'kulun nar al-khatab. Hasad dengki, menghasad ataupun hasad dengki pada orang tadi, akibatnya akan memakan pahala kita seperti api memakan kayu api, sedikit demi sedikit, sedikit demi sedikit, akhirnya jadi abu, habis, atau dia punya akibatnya. Jadi begitulah juga dikiaskan orang yang berhabar-habar berita, cerita-cerita, bercerita-cerita tadi, bila sebut habar-habar mungkin sampai ke tahap mengumpat, fitnah dan sebagainya, maka akan mengikis pahala yang telah ada pada diri kita ini seperti binatang memakan rumput. Makin lama makin habis, diragut oleh binatang tadi. Nauzubillah.